morning Zomi ung in, nu le pa, u le nau a kawm a khempeuh tuni-in ah Good Morning Zomi panin ah hong muak ung. Tuni Topa'n zingsang pha hong pia in ah ni nuam ngahsak dingin lamen ung. Zan ni i kikhopna pawlpi tekah tha ngah in ah pumpi taksa kha tha a tha dingin hong lamen ung. Tua ahih manin ah tuni-in ah Good Morning Zomi pan bang thu hong kigen ding hiam cih leh, Myanmar Christian Church ahi Tulsa a om MCC pawlpi in kum sim a a neih hih sports ministry khat ahi bawhlung tawh kisai Masa ci-in ah tua nuai ah tournament khat kum sim a kinei den hi-in ah, tua tawh kisai in ah a diakdiak in ah ei Zomi pen bawhlung ki-uk, tua i ukna, i bawhlung ukna pen Pasian nasep nading ah in ah zat theih ding ci-in ah gimna gelna tampi tawh hong kipankhia ahih manin ah hih tungtawn a kihona nei ding ahih manin ah Zomi le football cih dan lam khat ah a pai ding hi hang ei. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite tawh hun hong zang khawm ding zia Sia Khup ahi zongin ah, zia Pa Tuang ahi zongin ah hong om khawm ahih manin ah tha ngah mahmah hang. Tua ahih manin ah amaute khat le khat kigenna neisak ni in ah, Sia Khup, nang le nang themkhat mipi theih ding, hong theihpil tampi om khin in cin, nang le nang themkhat mipi na theihsak nop deuh na thu hong gen dih o. Lungdam ei, hih bang la hun pha hong pia Topa tungah lungdamna ko masa hang ei. Amen. Kei ka min pen Do Khan Khup hi-in ah, ka min no Do Khup hong kici tawh, Sport Do Khup hong kici tawh hi-in ah, Sport Do Khup hi leh Event Do Khup, tua ciangin ah Doctor Do Khup cih khawng zong om kawikawi mah ta. Kei bel Sport Do Khup hi-in ah hong kithei zaw. Tua hi-in ah zi khat nei, ka zi pen Cingpi le ka tapa thum nei ing ei. Lungdam ei, Sia Khup. Pa Tuang, nang themkhat hong kigen dih o, i mipite kiangah. Halleluiah. Good morning Zomi, lungdam ei, tuni kimuh theih Topa hoihna hang hi ci-in ah khatvei i biak Pasian min pan masa ing. Lungdam hi lai mun san ah Good morning speaker pa le ahi mah chairman pa, mate Sia Sang Bawi tawh kithuah kha ahih man hampha kisa ing in ah. Kei pen tawm introduction ah ka min pen Pa Khup Tuang hi maw, Tedim min ci mawk ni in ah, min hau ing, kei zong maw ka min than lo hang, ka min tam. In ah, a lenta panin ah kum 10 khit ciang hih lai mun san ah tuma kum 4 lai in ah na piang phei ing in ah, 2016 Masa pawi man khit deuh ciang na tung phei ing in ah, 2017 panin Masa na ki MCC ah member kihel bek tham lo in ah, Masa active takin tuni ciang na na kihel hi ing cih tua hong pulak nuam ing in. Ka min pen hih lai mun san pan siapa in hong phuahsak ngiat Job Tuang hi ta ei maw. Pa Tuang na tam lo peuhmah kei in ah, ko khua peuh zong li le nga mong in ah. Kei pen Tulsa ka tun a ka pan min thak a nei, thupha thak Job Tuang a kici ta hi in ah. Zi, kei zong zi khat nei ing in, Pasian in thupha hong pia ding, tapa khat zong nei ding hi ta ing ei. Halleluiah. Amen. Lungdampi hang ei. Lawmte ki te le kei tangval lai ing ei. In ah, Pa Tuang, tua le hih Masa tawh kisai tu laitak nang i vaipuak themkhat nong gen thei dia? Masa tawh kisai tu laitak kei vaipuak pen a beisa ci mawk ni, 17 panin ah lawmte hih lai mun san ah pawlpi ka lut khit ciangin Masa committee te huh thei in ah tua pan ka na bawlung ka pen ka uk mahmah, ka siam lo hang ka neu tung pan ka ua tanna mahmah khat hi in ah tua ka na huh to a, 18 panin ah Masa committee sungah lai-at huh secretary a huh in ah, assistant secretary na om in ah, 19 panin ah full secretary pi in na om to in, 20 kum zong tua mah a len hi in ah, a hiang 20 pen khon hoih lohna hangin kicancel ahih manin ah tu dong mate Masa hih MCC Myanmar World Cup i cih sungah tu laitak kei lai-atpi panmun tanupi na na sem ing in, kei tungah Sia Khaipi, ka siapi pa om in ah, Sia Khaipi nuai-ah thu bawlung vai zongin vai khempeuh ka lawm ka gualte tawh, committee pite tawh vankhawm ung, tu laitak kei Masa ah lutangpi na na sem ing cih tua hong pulak ing ei, kicing lopi in ah tua na sem hi ing ei. Lungdam ei Pa Tuang, thupi mahmah ei, nang vaipuak lianpi khat a nei hi ci ei. Tua le Sia Khup, nang pen i mipi tampi nong thei khin bawhlung tawh kisai in ah, tua ahih manin ah hih bawhlung tawh kisai nang i background ci mai ni, na phut khak pawlkhat i mipite nong hawm sawn thei dia? Dena Sia Job Tuang hi cih dan in ah, bawlung bel neu a kipan a ki-uk ngiat, ei mi hi nak le bawlung ki-uk. I nasep ding zong bawlung mah hi le zong a ki-ut tek hi mah. A hiang kei bang bel bawlung suih sangin ah ka nasepna tam zaw. Bang hang hiam cih leh mulatan khawng bel sui to, tua ciang miu ne pawi a pen Pasian hehpihna tawh pau en khol lo. Tua zahpi a kivat lo lo hi mai ning. A hiang in ah, 1991 in ah Khalkha sang ka tan ko kum in ah Khalkha sang kai in ah, tua lai tengah Khalkha kusa piuh Ciangda Bawi daw ah Tedim a pai ing. A hiang khatvei zong sui kha lo a zia na om. Tua pen ka bawlung i background. Ka siamnapi teng tua teng hi in ci in ah, a hiang in ah 2004 pan in ah Tawngzalat Football Club ci in ah bawlung ten khat thawng. Tua khit ciang in ah 2007, 2006 kum in ah Thai ah kha khat sung tua sport leadership training tendan va kah in ah, 2007 ciang a Tawng Africa kha thum va kah leuleu. Tua pen Advanced International Sport Leadership Training ci in ah. Tua pan a ka ciah ciang in ah 2010 pan in ah Chin United Football Club kipan in ah tua lai teng ah CEO sem in ah 2018 ciang a sem to hi ing. Tua i bawlung tawh kisai ka background tua a tom in tua teng hi inteh. Aw, lungdam ei, Sia Khup. Tua nong gen leh ka zak ngei khat, nung 2008 a Nargis lai i Kawlgam ah Brazil le usin a hawngte mate hong pai ci leng, tua pen nang vaihawm cih khat za ngei ing, tua pen themcik khat i mipite nong gen thei dia, koi dan hiam? 2007 kum in ah Tawng Africa sang ka kah lai in ah, kha thum sung sang ka kah lai ah ka tentan sia khat uh pen tua Brazil World Cup kimawlte i chaplain i ci di a mate, tua amau i a thungetsak, amau i pastor, ka satamate i pastor ci mai ni. A hiang a i piantit a paipi America, Korea, Japan ah tua a zui ngiat in tuate tawh kithuah ngiat. Tua pan zong kal khat sung tentan hong pia in ah, aman hong gen ciang in ah tentan hong piak kawm a, amau i bawlung tamate pen hih gam thumnate ah gospel ka paipih zel ci. Tua ka paipih zel cih ciang a ken zong lunggulh lua, tua teng ah nitak khat kiho in ka hi uh leh, a lamsap ding teng uh leh a bei ding ka tuat uh ciang a 80,000 bang bei. Dollar maw? Dollar. Tua hi ciang a tua laitak 80,000 teng 800 ci pai mai ni maw? Tua teng hi mawk ahih ciang a ei lam pan sap zawh nading thu om lo. Amau hong pai nung in ah i na vaihawmsak in ci lo ahih ciang a, a bei teng sik ding ahih ciang a, inn ka tun ciang a thu ngen. Thu ngen in tua teng tawh May kha ni 2, 2008 kum in ah huihpi nunna Nargis kong hih ciang a, tua laitak a mei piat, internet piat, a hiang a kei i zat 42, lisen a lan a kei i zat pen piat het lo. Tua leh internet ka set leh, ka et leh, na gam uah thupiang teng mu ing. A bangci dan hiam? Ka bawlung tamate kiang ka gen leh thu ngetsak in ah hong pai nung, sum bei kul lo, ko leh kong pai nung hong ci lian. Tua pen lamdang ka sak mahmah khat leh i ka thungetna Pasian hong dawnna hi cih tua khat om. Tua ciang in ah kei zong tua bawlung a phoichote kiangah hih bangbang thu om hi ka ci in ka gen ciang in ah amau zong um het kei uh. Bang hang hiam cih leh amau zong a sap zawh lo hi lo in, a sap nai lo ci mai ni maw, tua dan a khoniji nei ngei nai lo ahih ciang a, hoih mai sam ve ci in, tua ciang ken zong a profile teng, Juventus a kimawl ngei, Leverkusen a kimawl ngei cih khawng maw tua, tua ciang Bayern Munich a kimawl ngei cih khawng, a profile hong tun ciang a tua teng ka lak leh amau zong lamdang sa, lamdang sak teng tawh process pai toto in, Okatha pa U Zaw Zaw in ah amah inn ah hong sam, amah inn ah hong sam in ah na takpi hiam ci in, hih dan hi ci, a makaipa kong sam diam ci in, a makaipa tua laitak a Korea meeting pai pen hong paisuak in ah, Okatha pa U Zaw Zaw tawh ka thum uh a kimu. Kimu in ah tua ciang a process teng hong manlang lua, tua laitak a U Teng Seng pen Wunji Cho hih laitak. Tua in ah U Teng Seng kiang lai phah, lai phah in ah aman U Zaw Zaw in ko mai pan tektek U Teng Seng zong lai phone set in ah tua bang vaihawm ding ung, i Brazil bawlung tama teng pai ding in ah Nargis zan bong ngoi ding hi ci. Aman bel, kei bel i contact person hi ziau. Tua ciang a amau bel organizer le i host hong sepsak uh. Tua in ah a tawpna bel Pasian hehpihna tawh ei tungtawn a hong tawn uh suak in mate. Pasian in tua tawh hong zang. Tua ciang in ah amau i hong tunna kipan zong Pasian nasepna zong tampi tak om, tuate bel hun i ngah ciang damin gen kik ni mate. Lungdam ei, kician peuhmah ei, i zak, i thuzak ci mai ni, i zak bek hi in ah tun nang nong sinpiah ciang mate, nong telsak ciang, kitel mahmah ei. Tua leh Pa Tuang, i masa vai them, i mipite theih dia kilawm na sak a diakdiakin lut man leh tukum team bangzah kisang ding cih khawng, tua leh a khatna ngahte, a nihna ngahte bang letsong kipia ding cih nang na gen theih a om teng nong gen dia. Gen thei mah ning ei. In ah i masa vai tawh kisai pen a beisa kum, nungkum 2020 kum pen leitung bup i theih mah bangin hih Covid hangin ah i lamet het loh khuapi khat hong sia in hong nun ciangin ah vai khempeuh hong kipelh hi cih tua hong pulak masa nuam ing. Tukum pen, Pa Tuang, tukum pen a bangzahna ding ei ta? Tukum pen a kum 11 ahi hang a sawmveina, nungkum bawl lo i manin ah a sawmveina mah kibawl pan ding a chuak hi. Oh, tukum pen Tin Jubilee dan. He, Tin Jubilee mah kibawl veve ding hi. Nungkum in i bawl thei lo pen tukum a suih to hi hang a, a postpone to bek hi hang a, tukum in a sawmveina mah Tin Jubilee bawl dingin ah thukimna kinei hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua le a lut mante cih khawng, team bangzah kisang ding cih khawng. Lut man pen nungkum ah beisa i gen mah bangin ah bangmah update om nawn lo, bang hang hiam cih leh minsian zong khat le nih hong pia khinsa, nungkum ah deposit hong piasa zong om ahih manin ah lut man pen 700 hi ding. Winzi 700 hi dingin ah tua ciang deposit 100 hi ding, 800, team khat in 800 hong pia dingin tua hi leh kimawl thei ding uh in ah tua hong piak ni ding uh nauhsong ni pen April 30 ni a hong pia, tua ni ciang nauhsong hi ding a, tua ni hong pia masasa team list pen team 30 ciang san zawh dingin kingaihsun phot a, tua tung a om zenzen le a hun zui in ah hong kizasak ding hi in ah, a diakdiak in ah pel lo a sui nuam ung a cite in ah April 30 ni ma in ah Winzi 700 le deposit 100 nong piak ding uh tua hong pulak masa nuam ing. Tua ciang, khatna ngahte ne bang khawng ngah ding? Khatna ngahte pen nidang bang het loin tukum pen Tin Jubilee manin ah pawlpi ngiat in ah a langval mate lungdamna tawh a kibehlap tawh bonus dan a hong kibehlap hi in ah, hi la, tua hi kei le pen nidang a kum dangte bang hi le pen 4000, 5000 cih dan a tam pen a kipia zo in ah champion suh pen. Ahi zong tukum champion prize pen a lamdang deuh in ah Myanmar World Cup masa i cih Myanmar World Cup pen a lamdang deuh in kum 10 Tin Jubilee hong tunpih Topa tungah lungdam kohna ngiat in ah 10000. Champion prize pen dollar 10000 kipia ding hi. Wow, na sia ei guai. Dollar 10000 cih pen ka theih zawh bel Zomi sungah a tam pen kipiakna hi pan ding hi maw, Kawlgam kimawlna hi. Lik neuneu sungah mate cimawk ni in ah hi, company lian tawh ding ahi lo. Ei private ah i bawl tawm nengneng sung pan lik neuneu panin ah 10000 a kipia pen kei theihna sungah a tam pen hong suak in ah. In ah first prize pen champion pen 10000 hi ding a, runner up pen 5000 hiam, 4000 hiam a hun zui in ah i team i ngahna zung tawntung in zong mate 4000 le 5000 khat teitei hong hih ding hi ung cih tua zong pulak nuam ing ei maw. Tua le, a sum le a cup le, bang a le hih ngawngawhte ci mai ni tua. Medal te maw he. Champion te pen cup pi zong ngah ding, medal zong pha ding, tua ciang dollar 10000 tawh champion ten tua ngah ding a, runner up ten pen dena ka cih dollar 4000 le 5000 kikhentat lian nai lo, team bangzah hong pha ding. Tua ciangin committee zong na meeting lai ding ka hih manin ah masa committee te, tua hih manin ah 5000 ahih kei le 4000 tua te khel khat te sai pen runner up hong hi ding in ah medal tawh hi ding hi ei. Ka lai sai, kei bang a khatna ngah ding ten zon le hoih dih ven. A siam deuh ten. Ken ni pia va sem ning ei. Ok, Pa Tuang kician peuhmah ei, lungdam ei, khatna ngahte 10000 hi lian mawk in guai. Kidemtang mahmah kha ding hi. Hin tua le, Sia Khup lam pai leuleu ni na. Sia Khup, nang hih masa tawh kisai nang bangzah vei guest, chief guest a kihel ngei a, ai cih khat na kizopna nong gen thei dia? Pasian hehpihna tawh, i siapipa Sia Khai Pin bel hong deihsak le hong forward mahmah in mate. 2014 a kipan hong sam den. Tua ciang a visa zong lutin ngah den hi mai. Ahi a na kei ka pumpi pen nih vei bek kihel zo. Nih vei bek kihel zo na, ahi a nungkum a zong visa ngah napi na kei hong pai zo lo na, ka zi hong pai. Ka zi kei tang a hong pai. Ka nu a visa ngah na, ahi a kei khualam a vai tuamtuam teng tawh hong pai zo lo na, hong pai thei. Ahi a hong nih vei kihel in a, li vei visa ngah. Nih vei zang lo. Ka visa mate. Tua masa tawh kisai tua hin ci. Oh, tua le masa tawh kisai nang nih vei kihel khin ci leng na thangahna pawlkhat nong gen thei dia hih a diakdiak a America sunga om Kawlgam players tampi mu ding na hih cianga tua tungtawn in a na thangahna hih masa i nasepna, na thangahna pawlkhat. Ka thangahna pi pen a bang hang hiam cih leh i Myanmar World Cup USA a cih mah banga i Florida khawng, Jacksonville khawng pan mah tawh, tua ciang khua tuamtuam pana hong pai ngeingai mawk uh ve. Hong pai thamun pawlkhatte bang mawtaw tawh hong pai lai uh. Mawtaw tawh hong pai lai, a tawpna ei mi khangno bawlung uk teng hong kituahna taktak lah hi si. Tua cianga hih lai-ah bawlung puai ka et cianga, a kon hon ni le a kikhak ni mate final ni bang ci le, mi pen tam ci deka tam. Tam ci deka tam ina, hih tengah i lungsim hong gawmkhawm le, i lungtang teng gawmkhawm le, mipi teng tuahkhawm taktak lah hi si mate. Tua ina tua bel i, tua ei, bang hia, i conference dana zong tua ting. Tua ciang a nihna, i concert, champion concert. Champion concert. Champion concert i cih bang pen. Tua ni bang pen khangno tampi tak om, lasiam tampi tak hong pai. Tua cianga bawlung tamate, tua ciang a uk teng hong pai. Tua ni a bang pen Pasian thu a tawm pen bel a kituh, khaici a kituh, gospel a kipaipai. Bawlung bek a kisuih het lo, gospel zong a kisem. Gam state 52 pan hong kipai, kei pia zong a 20 kim pan hong kipai cih pen ka zak cianga, nasepna pen tangzai sa mahmah ing. Ok, lungdam ei. Na cih takah khangno kituah ngeingai a cing a, a kiteng bang pawlkhat om le kilawm ai ve. Tua pan a bawlung siamte khawng bang bel kuku a ci bang tampi tak om e. MCC bawlpi sungah zong khat om ai ve tua dan maw. Masa i phusa ci dih a. Ina, ok, tua lam tam pai leng lawp tektek kha ni na. Gen siam tek tua khangin maw. Pa Tuang nang, e le, hih organizer ci mai ni, inntek a ni tawh mate. Hih banga Masa i host ciangin ah nang in feeling, nang koi dan a na khansa a, na thangahna pawlkhat nong gen thei dia? Hih Masa tawh kisai pen thangah mahmah ing, bang hang hiam cih leh i community sungah deihtakin mihing khat peuhpeuh pen na khat peuhpeuh ahi zongin ah bawlung pawi tun zong likte khawng et ciah a pua pan kihawm thoi in ah, hiang le tu in va sui leng kisui thei lo i cih mah bangin ah, hih Masa vai ah a thangahna gen nuam lua ka hih manin ah a thanemna pan hong pan ding hi. A pua panin ka et cil lai-in zong ken zong hih pen community te kina kei kician zo kei si e. Hih dan hih dan ci-in Victory khawng hih lai uh 16 kum khawng bang kei committee a lut nai lo ka man committee te tawm khat a ne ka sakna khawng hawmthawh simtham khat om in ah, ahi zongin ah kei lettui a lut in ah full time a hih Masa committee a lut in ka va sep tak ciangin a na nak baih loh dan USA gam in a sep mate. I aw sangsak lo leng lah kingah lohna gam hi maw, ka hi ve Kawlgam dan a he gawng di cih lah kingah lo in ah, naupangte a kipan, hih paritatte hong ente a kipan ahi zongin awkhum tawh thengkul cia kipan hong sui ding kimawl dingte zong hih lam pen sap khat a dan a kihawlgawp thei lo in ah ngak i hun la a kipan mate. Tua nak tampi tak pen bel ka tui cawng ka tuahkhakna om in ah, zong feeling mahmah ing, tawl zong kitawl mahmah, i ukna khat hi zong zong feel zong feel mahmah ing, nuam zong nuamsa mahmah ing. Hih Masa a omna hangin pen nungak le tangval tampi zong kimu kiteng bek tham loin kha sung taksa sungah mi a kithei lo tampi kithei. Tua ciangin hih Myanmar World Cup a kihna hangin ah Tulsa a lal bekbek pen inn honpi khat om. Masa hang hang lal mate. In ah nunga he ka veng ua ya gente na he ua palian tha liante bang hileh, no koi ci lala nang mawtaw tu dong hai huih hawl thei khol lo in ah, nang a tua le na pai a vanleng tawh maw ka ci lo, mawtaw mah tawh hi ci. Tua no koi Tulsa koi ci piang ci, Texas a om hi na ni dang a. Ko ka pai ding a bawlung sui dingte, tua Myanmar World Cup bawlung sui dingte pai ahih ciang a, a mawtaw pi kawm uh ahih ciang a, ko zong theh vo ci hong theh to tawng zui in ah. Ka mawtaw zong ko a, amau zong amau khat family, amau mawtaw khat zong nei. Tua bawlung tangvalte hawl tak to, amau fili sak. Ko a mawtaw sik. Amau hawl ngam lo le tangvalte sum nei lo kituak lian. Ahih ciang a ci dan khawng in lem ci tak a ko a lian lem lungdam bang ka ko an bang ka taih to kei ci e. Tangvalte a ding zong nak lungdam huai maw. Ina he, tua kituak kha in ka gen nop ciang a, hih Myanmar World Cup in tua na thawng kei leh, tua bang innkuan cimawh khat Texas ua Mangkangte lak khat pan a Tulsa piang nuam khat piang zo pak lo ding. Banah tangvalte sum le pai nei lo, bawlung sui nuam mahmah sui kha lo ding. Pen tua tawh 12% gawm tuah theih nading a Myanmar World Cup na om hi cih khawng maw. Tua ciang ka pawl sungah suanpi mahmah. Ua Maryland kum tampi om, nungak bel hel thei maw, hel thei lo thei lo. Hih lai mun san a bawlung sui a hong pai leh ka nungak nu ngai nu a limci penpen pum bawh lian e. Tun bang ta bang a nei kei mate thupha sang. Ko Myanmar World Cup, hih MCC in Myanmar World Cup ahihna tungtawnin mite gahsak bek loin pawlpi sung ngiat mahmah thupha kigah. Lai Siangtho sungah mite khen lo ding gawm tuah ding a cih mah bangah hih Myanmar World Cup in mi tampi tak hong gawm tuah. In hih Myanmar World Cup ahihna hangin kiteng un ci a sawl ka hih lo hangin, hih Myanmar World Cup ahihna tungtawnah nungak tangval a nak gu a mansuah tampi takte hih Myanmar World Cup sung kimu mawk uh ahih ciangah hih pen Pasian nasepna lianpi hoih mahmah khat hi ci-in ken mu ing. Nu le pa pawlkhat in bel hih ka tate uh bawlung sui lauhuai USA gamah insurance tam man hi ci. Kawlgamah insurance om lohna mun a gen ngei lo hi hang. Nak suih lua ngaldal pa loin kum 20 val ka sui hi. Bangmah ci lo a pawn mun li mun nga om lai hi. USA gamah ngaldal, khukdal, kiudal, a songdal om. Kilei zo. Nak kimat lua pek nga sawm vive bek man pek khat man zong ngiahzi nangawn a om lai. Naupangte zong nei kim uh. Tua ciang tulai naupangte kimawl dan pen pilna bek tawh kimawl uh inah nak muh nop lua hi zen, khangto lua. Ei hun lai danin tuma 1998 lai daninah Khalkha senah ka taineh pineh ka kimawl lai sen bang uh pen ngaltak mah a kingim hi ven. Hi na hiang tunate tua ci keikei zong kisui lai ing, nungdong ciangciang tu dong indawl khawng zong tangval note thapian pai in va sui zel ing, exercise ding inah. In pilna bek tawh kimawl uh hi. Inah themkhat bang maw nawk kha leng hong mu khial zo uh hi. Nang bawlung tawh ci suih kei ve, an de om ding hi a ci sen uh hi na. Khangnote in pilna tawh la sui ki-itna zong khang uh. Ki fellowship na zong om sa ngiat hi ci tua pulak nuam ing ei. Ei mah ei tua na gen ngiat leh, i pawl sungah bang mate. Ya, U Suanpite nang a min gen khin na ciangin ah U Suanpi. U Suanpite bang tun ta tawi lihliah ta hi. Hi mah sa ka hi. Lungdam hang ei guai. Ina, Sia Khup dong nuam leuleu hang ina. Sia Khup nang pen ei mi sungah hih Kawlgam a diakdiak ina hih football tawh kisai Kawlgam players tampi tawh a kikhoih kha pen suak ding na hih ciang ina ka theihkhelh kei leh maw. Hih Masa tournament ang kidem ding a diakdiak hih pen tu laitak ei Zomi kampaute bekin tel ding a ciang ei mi players te nang advice na piak nop ci mai ni. Hih Kawlgam professional kimawlte tung pan nangmah i theihkhak thusim ahih kei leh tudan professionals khat i suah nading ina bangte kisam a, tua ciang hih tournament khat ah i awngmin nading ina bang dan cih dan khat advice piak nop nong gen thei dia? Bawlung i suih ciang bel a uk teng mah i suih man mah, tua ahih kei leh pawlkhatte bang bel mi cing loi ciang zong a kisam dong ut mawh lo cih khawng tawh zong hi na. A hiang pawlkhatte bel uk bek hi lo na, talented zong nei mate. Tuate a ding zong tawmkhat hong gen, nam niang gen a uk ta ding na bangci uk ding. Ahih kei leh hih hun tomno sung holiday ahih ciangah sui lel ding, ahih kei leh dena phusa zong pak ding cih khawng zong om thei mate. Tua laitakah cisuan piana tawmkhat saw ci pak ding cih khawng mate. Hong kiotsan ding, kipakta ding, min hong kilo ding, kuku mawngmawng hong kici ding cih khawng zong mate. A ut pak zong om kha thei, ahih kei pawlkhatte bel zong siam takpi. Tuate a ding zong kong gen nop ina, nam nih kong gen ding bang hang hiam cih leh, a uk taktakte in pen hih Masa om ciang bekah bawlung sui lo ding. Kei i deihsakna kum thum peuhmah commit ngiat ding a hun nung a zong mate. Bang hang hiam cih leh, gentehna hong gen pak leng, tua Kawlgam ah i pattahsa hi mate, Suan Lam Mang. Tua ciangah Sangpi, Pau Sian Sang, I Cia Kui, Phiu Kuku teng Kawl, tua Myanmar le Zuisin min pen Phiu Kuku teng hi na. Tuate gel bang pen kum khat hong tun uh a pen sun tawh zan tawh training ahi ve ko kiangah. Sun tawh zan tawh training hi na, a hiangah bawlung suih ciangah a zia na pa khat veivei pa lo hi lai. Tua ciangah a lung uh kia mahmah, ciah nuam mahmah deuh lo. Zong lamsap 30,000 pian ciah ning Kawlpi ah saika ka sik zong na kivak lah kei nung a ci hun zong om lo. A ciah kik ding sam hi lo. Kum thum no kah ding. Hih tentan pen kum thum a sin ding. Tan sawm ong khin leu cin, college kum li, kum thum kum li kikah. Tua khit ciang nasep ngah pah ding kithei lo. No tua ang tung pan kum thum peuhmah ti khan ding. Kum thum ti khan leu cin, tua khit ciang ah na hih theih kei uh leh ciah ding lua hi. Kum thum ah bangmah na tut zawh kei uh ciah luat ding. Ken zong tat nai nawn lo. No zong a tung zo lo hi ding uh teh. Cin, ka kham kei cianga, tawpna cianga, letzui sen hong hinna, a tawpna pau siat lo, bawlung tawh kivak hong suak ta. Bawlung tawh kivak inah inn hong nei zo, Sangpi bang pen ta bang nih bang nei ta. Bawlung phusa mah ci mai ni maw. Bawlung siam kei zong, hih bang zi zong ngah kha kei man teh, siang gen le, zi thupi zong ngah mai, mipil khat zong nei. Ta ci nopna, bawlung sui dingte, naute, kong pattah, kong gen nopna, kong deihsakna bang hiam cih leh, na uk takpi leh thuak zo ding, kisin ding. Hih takah ni nih ni thum suih ding lel tak tawh, hun pia lo ding. Sun tawh zan tawh nang kuamah theih loh kal zong na training lel ding mah tawh. Na hun uh, na hih ngiat leu cin, nidang ciang mite i gen ding tangthu nei suak ding hi teh ci tua tawm khat thang pia nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, thupi mahmah ei, commitment i neih mahmah ding mate. Ei bel, gentehna bang Khuado bawlung suih ding ciangah a zan ni khawngah aktui na kei na zing cia suih hi mawk ei cia maw. Tua dan i zat loh ding bel thupi mahmah ding lung. Ei bel training ut lo na suih nuam, lai up deih lai, cih khawng maw. Tua bel piang bel lo ha. Tua na cih ngei leh, ya, Suan Lam Mang in Mangpi nungah interview hih Good Morning pan i neih ya. Chin United a tun Zangkong a tun zawh kum bangzah hiam, kum khat hiam aw, kum nih hiam aw, bawlung ka sui kha vet kei ci mai. Tawmcik khat a hun a sau phial zong, ni nih hong gen leng. A bawlung suih cil ni ding a pen amah lungkia mahmah khin. Ken bang 2010 kum a ken Magui a Chin Pyine Kusapiu ken manager sem in ah amah zong tonpih. A hiang amah pen lila tu bek a paipih in ah, mi 18 kitel ding in ah mi 20 ka paipih pen amah le Chit Chit a cih, Lal Cial Luai i naute khat maw. Tua tegel pen lila tu bek a paipih. Bang hi a bawlung hong topsak, tua ciangah bawlung khit a hong tengsak cih dan dong a, a kiniamkhiat mahmah. Kawlpi pan ka tel khit, Zangkong ka sap khit hi lai ve. Tua ciangah tua teng tawh ciah kik in ah Chin United ah training sem. Kum khat bang sui kha lo. A tawpna ciangah kum khat le lang bang hih ciangah ken ah amah i bang hi a talent le amah i hih zawhzah thei ta ka hih ciangah a ni piapa kiang goal khat le goal khat goal bek mah lel ta. Hih pa minute 60 val ta i ciang hih pa suisak inla i lel leh tuni a bei teng giat kei man zaw dih hing. I mawtaw sap teng, i zikhe man teng, tua i zatui man teng, i an man teng, tua pen pawi khat sui bang teng giat bang bei ve. Tua hi ciangah hih teng giat kei man si mai ning ka ci leh a sam in a sia aw, suisak lel ning ei ci. Tua hong lut, hong lut phet dian a nawl pan hawl tautan khum. Khatvei hong khum tua pen Chicago. Tua ciang a man kuan a khatvei hong khum leuleu. Ai pan goal lak nei lo maw, goal lak nei bek hi lo na a siam hi nang a mu lo hi teh. Ci nong zen nge. Tua kipan live hong ngah tua na puai li bek sui a live, le zui sen hong piang tua hi zen ei. A lamdang dan amah zong Pasian i thupha piak lo phamawh. Bang hang hiam cih leh Pasian thu na kup lua. Tun zong Myanmar le zui sen bek tham lua Kawlgam pana Thai a sui pen mi li bek pha. A kiphasa kon ta. A ianga zu, za, kun, khaini, tuibuk, ci mai ni, sada. Zang vet lo banah thungetna bek tawh sem ngiatngiat hi. Tua cianga an lo nga a pualam khawng lei ke a ut ut ne cih khawnga om vet lo. Tua pen etteh huai mahmah, ei mite in etteh mahmah le awi mahmah ing hi pa maw. Lungdam ei, zak nop peuhmah ei tua Mangpi story bang mate. Ama i hanciamna lah thupi banah a deihsak nang dan mi hong neih khak zong ama hamphatna khat in kei bang mu ing ei maw. A ka lei biak hiang ei. Ok, tua le hih i masa lam pai ni inah tua masa kidem dingte advice nong piak, lungdam ei Sia Khup. Pa Tuang, tukum pen numei kisang ding hia, kisang lo ding hia, tua khat. Numei pen a dihka a bel kisang zo nai lo ding, a hangin pen masa i nasep lian le tangzai inah pasal lamte focus taka kihih nuam ahih maninah numei pen san loh dingin ang na telsiam un ci hong pulak ing. Ahi zonginah a hun zui inah ko masa committee te nong na kikum to lai nong kho nong hoih a, i Covid khawng dai semsem a mi kim le pam panin hiah Sia Khupte a kipan ei zongin mate hong huh thei ding, tha hong pia thei ding hih Myanmar World Cup i thapiakna tampi tak lam pan ko a ne chiat lam panin tha ka na ngahna khat uh hong huh thei ding mi zong ka na mu leh numei lam zong a hun zui inah April kha bei mah nong zak ding hi ung inah ahi zongin lo tu tadih pen numeite hih nai kei in pasal teng min seien nim list la phot lehang bangtan i tun zo tam ci i hun zong kha thum bang om lai maninah tua tawh kikum to hiang inah pasalte inah tu sung min seien hong pia inah a wenjite uh hong pia uh hi leh a lut mante hong pia leh tua mat kha bei teng bangah team 30 bangah ahi zenzen lehang numei ta zong koici gel ding ci hong om dingin ahi zongin pasalte in min seien zong pia loin numeite na ka vai uh mate kigak mahmah nung kuma hakuat kum khat om ahih maninah tu kum a thaka khatvei nasia taka kipan kik dih maninah tawmkhat committee lam pan zong thanemna om kha thei manin tua teng na telsiam unla ko committee lam pan sem zawh sep zawh loh pipi ding hong hihsak meimei inah na deih ung tun kei le ung i masa i vang khat zong kiam zaw kha leh cinah quality deih ih maninah he pasalte i kimawlna zong quality sak siset nuam ih manin tua hanga numeite pen ka zawh lohpi ding uh a hong sang zo lo hi zaw hi ung, hong ngai mahmah ung cih tua hong pulak ingin mailamah ko committee lam kan na picin uh cianginah numeite zong hong kivaihawmsak den ding hi cih tua zong pulak nuam ing ei. Hi, numeite tukum bel thape dingin nang pai thei veve lo diam aw. Sia Khup, tua le nunga tulaitak i Kawlgam thu themkhat tawh zom nin tua khit ciang a khak ninah i Kawlgam tulaitak pen i theihsa inah haksatna lianpi hun haksa sungah i om laitak kawmkalah Kawlgam bawhlung kimawl le selection pawlkhat bang hi protest na kihel. Tua bang khong na muh ciang nang na thangahna ci mai ni, hih football in ci mai ni gam i politics lamah bangzah takinah vang nei cih, ama i a yipa muh ci mai ni, a thupitna themkhat nong gen thei dia? Leitungah gam tampi kipawlna pen ahi UN ci leng 202 khawng ve kai ve. A ianga bawlung hileh 209 hi se ve. Leitung bupi kipawlna. Tua ciang UN sang nungah bawlung i kipawlna tangzai zaw tua khat. A nihna hih Kawlgam bawlung suite, Myanmar le zuisente i sanda piana ci mai ni maw? Tua ka et cianga bel ahi loh phamawh. Bang hang hiam cileh tua nidanga pen a sih tawng Asia gen thatah Asia nung ana minthang tei ve. Kum 1960 kim khawng a pen Asia khawng nangawn a i a champion a ngah ngei tei ve. A ianga tuna Southeast Asia gam 11 nangawn a pen semi final i kah na ding haksa mahmah ta. Nungkum sawna tua phiu kuku tengteng sun lai mate. U23 a bel khatvei champion kah, sorry, runner up ngah veng maw. Tua hi na, bang hang hiam cih leh hih bawlung i kiatna pen a hang pen hih kumpite hang hi. Bang hang hiam cih leh ei tun ko bawlung lawka pen meeting tu peuh leng i kumpite a phat om lo. Khasiatna vive, bawlung thang pia kei lua, bawlung thang pia kei lua cin. Tun hih professional league hong kipatkhiat 2010 kum a pen U Zaw Zaw in ah i sung sawka tampi tak sem mah. Ahi hangin ah tua mah Akate i let. Maw taw, Akate i let, Aka le bawlung pituaina hi na. Tun bawlung pen tattat a NGO dan a tattat hong thuatkhiat ciang a pen Aka i cih pen kumpi a suya i maw. Ei ang bawlung i cih pen tattat federation pen tattat ang a hong din ciang a, a kumpi Aka ten pen en nuam nawn lo maw ke. Na langbawl kei ciang a, tawpna ciang a bawlung lawhka ta teng pen a khasia ngiat den. A tawpna tun nung deuh a bawlung cih thada gam a nei pan ahi, a si ti maw i cihte nangawn pen ban nawn, phan, ban nawn lo i ve. Ban nawn lo i ciang a tua pen Letzui Sinte ta leh, Nipia te ta leh, tua CEO Tenpai Sinte ta leh, amau ko pen kuamah thei lo kala lila nong e maw. I gam neu hi te, gam gol hi te leh, Europe hi te leh, Asia, bang hi a, tua Miao America cih khawng mah tua Brazil lam cih khawng a ki-en kawikawi hi na, ei Kawlgam pen kiat cih tak a kia. Kiat cih tak a hong kikumpi in thang pia lo, bawlung kuan om vet lo. Bawlung kuan pen tuna kuan kizang, Aung San kuan kizang, Bathu kuan kizang, tua ciang Mungzua kuan kizang, tua ciang Tawngzi kuan kizang. Amau a hi lo ahi ve. A kikawm. A Tenpai Sinten leitang hong pia un, ko le ko tam ding a cih nuam pen kumpi in hong pia nuam lo. Cih khawng a ciang a bawlung i khantoh nading thum lo, tua ciang a ko i training sin nading khawng pen om vet lo a ciang a, Aka te pan a pen kuan sagih bang om. A tua pen ten 10 val in a kituh kei sun le zan a, sun le nitak a kikhel a, a kikawm. Tua nangawn i kawm nading pen Naypyidaw pek a lai kiten cih khawng maw. Tua hi ciang a training sin nading ngiat nangawn om lo. Ahi ciang a bawlung tamate hih bang a sanda pia pawi khawng a pai ding pen a pai luat ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau a ding bek hi lo na, hong khangkhia khangthak ta ding. Tun i bawlung i cih pen Aka nuai ah, Aka i cih pen Chiang Mai i nuai ah, Chiang Mai i uanzite i hong hih ding a, kumpi i hong thapiakna om kei leh bel i bawlung bel khantoh nading haksa mahmah ding. Tua bel i a lah luat ding, hih kumpi a deih loh luat ding bel nak tel mahmah ing. Tha pia mahmah ing. Tua ciang ka lungdam mahmah. Om leng zong kei zong amau nung nak zuih lo ning. Sehnel, bang hiam, leisiak ka hi kei zong a sehnel khat bekin bel hih ci sitset ding kai ve. Hih ci sitset ding kai ve. I gam vengte lakah bel bawlung a kasa lam tawh bel khang tu ciangciang a thanem den suak ding hi ve maw kumpi hangin ah. Ban baih lo ding, bang hang hiam cih leh kei bang Thai, Malaysia, Singapore, tua Vietnam ka paina teng bangah ka et ciangah pen khuadak leng sang khat ahih nak leh bawlung kuan hoih mahmah om. Tun en, sang minthang mahmah hi Dagon Tit cihte khawng, Dagon Nit cihte khawng ahi zong, tua ciangah Lahta cihte khawng, bawlung kuan teng pen building na suak to kei ta. Bawlung kuan kici nangawn om nawn lo. A taktak a bawlung sang khat i bang hi a, poisi pong a dia sang khat i neih ding leh, kumpi sang ahi zong private sang i neih ding leh, bawlung kuan om ding, bawl kuan om ding cih khawng, ziku kan om ding cih khawng, amau pen upadi na nei nong ahi ve. A iangah i sang lui teng, a minthang Seng Paul i cihte khawng a kipan a bawlung kuan teng pen building suak to mang ta. Kimawlna pen tha pia vet lo cihna maw taw. Tua lunglen huai mahmah cih, sau pian ta le tua teng gen ning ei, ka lungdam ei. Hi mah ei, i Kawlgam pen player te bang a i chin nei zong tampi om kha ding maw cih bangin ah, Yangon a om lai bang na cih tak a bawlung sui nuam, Lai Siangtho sang pan pai ding leng kuan kawm ding pen haksa mahmah i mawk mah in ah, tua pen, tua nong gen pen thangah huai ei. Hi na guai, kiho leng nuam in ah, a hiang i hun hong cing ta mawk ahih manin ah, Pa Tuang in ah Masa tawh kisai in ah, tawpna na zaksak nop om lai hiam aw? Om mai, Masa dingin pen i policy pen a beisa hun a tawh 95 bang, 95% kibang lel ding hi maw, na lunghimawh kei un la nungin comment a hong dong kha le neu manin ah, thukhunte pen a beisa hun a tawh kibang to lel ding hi, Masa i thukhun pen tampi kilamdang om lo hi. Covid hang tawh a kilaih le bek tuate a kilaih ding a, tua lo bawlung kuan sungah kizang ngei teng khempeuh kizang den ding hi cih tua hong pulak nuam ing in ah, tua ciangin ah referral ding pen na lunghimawh kei un. Hih gam mite, a vom maw, a kang maw, ci mawk ning, USA gam mite kizang ding a, kuan sungah hih mun ah a hun ciangin ah i kisel loh dingin mate, bawlung sui dingte zong na na ngai un la, online panin ah, Facebook page panin zong khah lai nung inah, hong share lai nung inah, na na share kawikawi unla, na kigen unla. Bawlung kuan sungah 100% referee ten thu nei ding hi inah. Tua ahih manin tua zui zo ning a cite hong kimawl un cih tua hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh, ei le ei, World Cup a tua ci kei, Champion League a tua ci kei, Premier League a tua ci kei, tuate tawh kikum lo ding hi hang. Myanmar World Cup League i policy bek kizang ding hi cih tua. League dangte i policy kizang lo ding a, Myanmar World Cup te, Masa te i policy kizang ding manin ah, ka referee ka kawm peuhpeuh i hong cih bangbang. Tu a cih leh tu ding, ding a cih leh ding ding, a huakat a cih leh hong, aw, hi ei khial ing ei ci phot ding hi hang cih tua. A kizo dingte hong pai un cih tua hong pulak nuam ing. Bang hiam cih leh, a gilo bel a na kawm ding hi tuan lo ung, ahi zongin ah, hih dan i tel loh ciangin khat le nih in ah, a beisa hun ah ka tuak khak thu ah, ei, Masa Myanmar World Cup kimawl ngeingai in ah, i theih tek, tua ciangah, tua league hun ah te i, tua dan hi kei penalty suih ding, foul ball a piak uh ciang tua dan kipia kei cih dan. Ei theihna tek i kigen ciang pen, vai sih lem lo thei. Tua manin ah, no a sui dingte in ah, Myanmar World Cup sui a pai ding manin ah, Myanmar World Cup ten policy thukhun nei ding hi, tua thukhun zui ding hi hang ci-in kizosa in hong pai un cih tua, hih lai mun san pan committee min tawh hong thum nuam masa ing. In ah ko i zat ding ka thukhun uh pen, Myanmar World Cup ten thukhun a nei ngiat hi ung, a beisa in ah kineisate mah kizang ding a, kuan laizang ah phitmutte, referee te, bidaite i gen bangbang, za a za i zuih phot hong kul ding hi, amau thugen bang tawh kalsuan to ding hi hang cih tua teng zong pulak nuam ing in ah, zi zuak nuam i om a leh, a poh piat a mate, contract a la nuam na om uh leh, Myanmar World Cup pawi sung khempeuh ahih leh, ni 3 sung na zuak nop uh leh, khat bekin na zuak nop uh leh kiangah, contract in a la nuamte 4000 kimin hong zuak ding uh a, nang khut nuai-ah na zuaksak nop zahzah mi khempeuh zuaksak thei hi teh, cih tua hong pulak nuam ing in ah, April kha 30 ni ma-in tua dan a contract a la nuam na om uh leh, sai, nang kia in sai na zuak nop leh, nang khut sung pan let 4 na zuaksak nop leh zuaksak thei, a piat a na tan nop leh 4000 in kitan thei hi. Ahi hangin April kha 30 ni ciang a, a tua dan a tan nuam om kei leh la, April kha 30 ni khit ciang May kha sung ahih leh, lila nawn lo ding in ah, a beisa hun dan mah in, sai khat 400 nung in ah, a zuak nuam peuh kizuak thei ding hi, cih tua hong pulak nuam ing in ah, a beisa hun ah, pawlkhatte na le mu tawh na hih mawk in ah, buk khat sungah, sai khat na hih napi in ah, sai nih na suaksak uh in ah, sum mate, boss nih na piang uh ahih man tua pen, a hun ciang kigen ciang nuam lo ahih man ah, tu kum pen, ki excuse zo nawn lo ding ahih manin ah, buk khat sungah, tathi khat bek mah hong kilet khan ding hi cih tua zong, a kipulak pah hi ni maw guai, lungdam ei. Hi mai tua zong thupi ei mate, hi in ah, hih Myanmar World Cup USA tawh kisai a kicing zaw in i theih nop leh, Myanmar World Cup USA in ah Facebook page nei ahih manin ah, tua lai-ah, Messenger, message pan ahi zongin ah, phone number zong a kipia om ahih manin ah, tua lai-ah Pa Tuangte mah in dawng ding ahih manin ah, tua lai-ah a kicing zaw in ah kidong thei ding hi cih hong gen nuam ing in ah, i tawp nading in ah, Sia Khup, tu laitak i Kawlgam ah i mipi khempeuh ci mai ni, gimna kithuak, lungsim gim, taksa gim, bek tham lo in ah leitung khempeuh zong ngetcik mahmah laitak in ah, Kawlte pau leh, seih pinpan lu pinpan ah i om laitak ahih manin ah, i mipite tungah nang, thapiakna ahi zongin ah, na gen nop, kam khat kam nih om leh, tua hong gen in ah tua khit ciang, i mipite mangpha khakna lam pai ni. Tu laitak a phuala omte gen thadah ko zong hih lai panin ah, i mu lo liang mah in ah lunggim ung, bang hi a, online khawng mah na en tangtang in ah, live ahi ta zong, replay ahi zong mah tawh na en kik tangtang in ah, no a ding thu ngetsak den hi ung. Bang hang hiam cih leh tu laitak pen, i zantiapi teng hong kilepat lo, sum lepat mu om lo, tua ciang sai khawng zong a kihong mel lo, antang khawng zong tam man kha ding. Tua kawmkal ah, i thau khawng pen sun le zan a ging, zan thapai khawng, i mu thei lo liang a, no zong lau lawng a na lup ding uh cih pen kong ngaihsut ciang ah, ka khasiat uh suak mahmah hi. Ahi hangin ah ka hih theih nading uh om lo, sum le pai tawh zong huh zo lo. Ahi hangin ah, kong huh theih tawp uh ahi, thungetna tawh bel hong panpih den ung cih pen hong zasak nuam ing. Bangbang hi leh kumpi nasem, ei mi kumpi nasemte phadiak in ah, hih CDM pen teihtakin tha pia leng a sawt lo in ah, i lunggulh ahi tangtung ding cih pen, lamen mahmah ing. Nang tu laitak khasum sangin, nang tu laitak zumkai in za lianpi nam hangin ah, hih tangthu ah na maizum nop kei leh ci mai ni. Nidang ciang awngmin leng maizum ding na hih ciangin ah, na tu na tate mai-ah, na kisik nop kei leh CDM pen tha na pia takpi in, hehpihna tawh tha na pia in, kisik vet lo ding teh cih pen, ka theih tawp a, ka ngaihsut a kong gen hi mah in cin, ka theihkhial leh zong maisak un la, pangkhawm tek ni, no zong thu ngen un la, ko zong thu ngen ung, thatang tawh kong huh zawh loh hang thungetna tawh hong huh hi ung. No tawh kibang inah khasia hi ung, na sa hi ung cih hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Pa Tuang, na ngei leh kam khat kam nih i mipite na gen nop, tha na piak nop kam khat kam nih nong ngen dia. Hei, lungdam ei. Kawlgam pen sise sit 88 in naupang mahmah lai ing inah, ka khua kom lai teng sanda kipia in a thau ging ziahziah hi mah leh Tedim bangah nasia mahmah inah, tua mah bangin tu-in ka bilkha tua bangmah in za ding, za lai ing maw. Sanda kipia cih zak ciangin lai kilaina mahmah hi. A diakdiakin a hamsate zong phamawh kei, khangthakte pilna kitat, khangthakte computer le tu laitak kikhang, i khantoh mahmah laitak pak bang hi leh khangnote palh ding laitak a kituanvul a bang hi inah, a diakdiakin i kumpi in manlang taka hong daih kei uh leh i khangnote i pilna tampi tak hong kitat ding a, nang kum 18 na, kum 20 na hiang phamawh kei tan kua tuaksuk kik o ciang om nawn lo dingin a kum hong val ahih ciangin ah a nuai ah khangnote in hong phulto ding ahih manin ah tampi tak i pilna hong kitat ding ahih manin na sa mahmah ing. Tua ahih manin ah sanda piah thatang bek tawh zong piah kei ni. I pilna tawh zong a bang ci zawh ding zong a pilna lamten zong, pilna neiten, zum lamten na pilna hong zang un, i gam a daih nadingin. Zum nasemten na pilna hong zang un. Mipiten kithutuahna hong zang un. I vekpi in thu ngen khawm ni. Pasian in kha khanlawhna meikuang lianpi khat i Kawlgam a tawh nuam hi ding hi, ci-in ken tua mu ing. Hih tua tung lian ah khuan a zi, Pasian hong piak khuan a zi ah kithutuak a, mipi a neu pen pan a lian pen kithutuak a, thu ngen khawm a, ma pang khawm a, khut khat khai, khe khat khai a, mai pan a i sep khop kei peuhmah leh ei pen na uh ciah ta ding hi hang. Tua pen Pasian hong piak ciansoih mahmah hi, cih lamin la hang in ah, nakpi takin ma pang khawm ni. CDM ahi zongin pan theih bangin pang khawm ni in ah, mipi pang khawm ding. Veilam a dak ding cih leh veilam, taklam a cih leh taklam, i hoihna lamet bangin i na lamlam, i lawmte lam a dak leh dak khawm in, tua kithuah liailiai peuh le hang. Kipawlna bangbang a sungah namtul namteng khat om zong phamawh kei. Tua lian ah i vekpi in lawm khat pha lian ding hi hang. Khat lian in pai khawm, lawng khat in luang khawm le hang, zawh loh nading bangmah om lo hi. Thu ngen khawm in nambat khat Pasian muang ding hi hang. Nambat nih kithutuahna kisam hi. Pasian in na omna tek uh khat tekin na kikhen unla thu na ngen un ci lo hi. Nih le thum kithutuak in thu na ngen khop le kong ompih ding a ci Pasian hi. Tua ahih manin i vekpi in ma pang khawm ding hi hang. Na sanda piak khawm mah un, Pasian sam un, Jesu sam un, awng khawm un. Ko zong ka omna uh pan tha hong pia uh hi ung. A na khitui a na luang hi ung. Ka an nek zah ding ka nek zawh loh hun tam hi. Tua ahih manin lai bang en leng pen kei zingsang zan bang khuavak dek lian in ah i kuan hun ding nangawn kipelh hun om hi. Tua ahih manin ah Kawlgam pen om leng bang kei bang ka khut manlang ahih manin ah kitakhial mahmah ding cih pen kithei ka hih manin ah tha hong pia ing. Na tawng cian gawp un bel a ci lamah tha hong pia hi lo in ah kithutuak ngiat in ah hih bangbang khat i pate, a taltakte, i siate teng, i upa teng, a pil a siam teng mah zong naupangten kai ni, ngen ni, i pate, i pilte, mipilte kun ni. Hong pai un pate aw, nute aw, hong panpih unla, hong makaih un. Pangkhawm ni, ci ngian ni. Khangnote gawp zong tuan gawp kei ni. Thuthei la theite mah zong zawn khawm in ama pangkhop hun mah, mapan khut hun lo mahmah ta hi cih tua ken hong pulak nuam ing. Tha hong pia ngiat ding ei, ma pang ni, nungkik lo ding hi hang. Gualzawhna Topa in hong pia ding hi ei maw, Kawlgam ah. Lungdam ei. Lungdam hang ei. Hi na, Kawlgam pen a om Zomite a diakdiak in ah mun tuamtuam a om Kawlgam mi bek ahi lo, leitung khempeuh in hong en hi. No bek hi lo hi uh teh mate. Ei bek in a thuak hi lo in ah hong ki-en hi. Thungetna ahi zong in ah sep theih sep mawh in ah, i hih theih tek a kisem ahih manin ah a sawt lo in ah i lunggulh mahmah suahtakna ni ngah ding cih pen Good Morning pan zong ka thungetna uh hi. Topa in eite musak ngiat ding hi. Amen. Hi na guai, CDM i thapiakna in i khut khat dei cih leng ei maw. Hi na, Kawlgam tawh om khawm ngei. Lungdam ei le, lungdam ei. Hi na guai tunin, lungdam ei zia, Sia Khup ahi zong in ah, Pa Tuang ahi zong in ah, i kum 10 cin Myanmar World Cup vai le Kawlgam bawhlung tawh kisai thumanpha tampi za kha ahih manin ah, Good Morning in Zomipih khempeuh in ah thupha ngah ding cih lamen ung in ah, maikal tua bang hun ah kimu ni in ah, cidam takin mate, hih sang in ah, a diakdiak Kawlgam om ta ding thu hoih zaw tawh kimu ni mate. Hi na cidam takin a kimu in ah, na omna tek ah Topa in hong kem hen la, maikal tua bang hun ah kimu kik ni ci in ah hong gen in ah, mangpha kikhak phot ni le, sun pha ci ni le, Kawlgam dam ta ding. Lungdam ei le. Lungdam ei.